Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa nafa'a wal difa' wa dhakrata wa tadhkira wal ifadata wal istifada wal hasa ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al huda wa dalala ala al khair bi wajhillah wa mardati wa qalbi wa tawab. Amin. Alhamdulillah. Sekarang kita membahas tentang beberapa jenisnya hadis. Hadis ini jenisnya banyak. Ada banyak sekali. Nah, yang bisa digunakan dalil tendensi secara ilmu fikih itu adalah hadis yang kuat, benar-benar akurat bahwa itu dari Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Itu disebut hadis sahih. Wonten ulama-ulama yang mengarang mengumpulkan hadis-hadis sahih, makanya disebut Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Ini kitab sahih. Nah, di bawah sahih kemarin derajatnya apa? Hasan. Selain sahih dan hasan semuanya dhaif. Nah, itu pembagiannya sangat banyak sekali. Ini kita tunjukin nadam ke 7. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumani bisairi salihin fi danamin fi kitabihi fi mandumatihi al-mandumah al-baikuni al-anqal wa ma udifa lin-nabil marfu'u wa ma litabi'in wal maqtu'u. Ini satu nadam menyebutkan dua jenis. Menyebutkan dua jenis. Yang separuh nadam pertama niku disebut hadis marfu', yang separuh kedua disebut hadis al-maqtu' atau munqati'. Wa ma udhifa lin nabil marfu' wa ma litabi'in huwal maqtu'. Wa ma utawi perkara udhifa kang disandarna apa ma lin nabi marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al marfu'u iku aran hadis marfu'. Wonten tiyang tabi'in moro-moro ngendikan Kanjeng Nabi dawuh, padahal mbek tabi'in boten menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, hadis yang disampaikan tabi'in Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Niki status hadisnya niki menjadi status hadis yang marfu. Piyambake mboten menangi Kanjeng Nabi kok menyebut langsung qala Rasulullah. Mestine piyambake nyebut gurune riyen. Kula niki ngaji teng sahabat niki ngaji teng Kanjeng Nabi dawuh seperti ini. Wong sampean mboten menangi Kanjeng Nabi kok moro-moro Kanjeng Nabi dawuh. Sampean dengar dari mana? Nah, jangan-jangan sampean gawe. Makanya niku nggih disebut dhaif. Tapi kalau langsung disandarkan dengan Kanjeng Nabi istilahnya disebut hadis marfu. Wa ma utawi perkara litabiin marang tabiin. Tabi'in niku ngeten nggih. Tabi'in niku masa setelahnya sahabat. Setelah zaman Kanjeng Nabi meninggal, yang hidup para sahabat. Masa itu disebut zamane sahabat. Masih banyak orang yang pernah menangi Kanjeng Nabi. Ketika para sahabat niki meninggal, tinggal orang-orang muridnya para sahabat sing boten menangi Kanjeng Nabi niku disebut tabi'in. Lah murid tabi'in disebut tabi'in. Dan seterusnya. Lah hadis niku ketika disandarkan kepada tabi'in niku disebut hadis yang maqtu', putus. Kita dengarkan hadis dari guru kita sampai tabi'in tok. Murid sahabat. Lah iki beliau ngaji teng sahabat sinten ndak jelas. Putus sampai di muridnya sahabat.
iki tabi'in iki murid sahabat, tapi ngaji nang sapa pas hadis niki gak jelas. Nang Abu Hurairah kah? Napa nang Anas bin napa? Sahabat Anas napa teng Abdullah bin Umar mboten jelas. Nah, niku disebut hadis maktu. Maktu niku putus sampai di tabi'in saja. Nah, kita buka teng kitab Abu ya. Said Muhammad radhiyallahu anhu. Kemarin kita sudah membahas hadis sahih, hadis hasan, iki hadis dhaif. Nah, hadis dhaif niki Abu ya membahas tentang hadis dhaif. Niki hadis yang tidak bisa mengumpulkan 5 syaratnya hadis sahih kemarin. Kan wonten 5 nggih. Syaratnya hadis disebut hadis sahih, ada 5 kemarin. Kok tidak bisa memenuhi 5 syarat tersebut, 5 ketentuan tersebut, maka disebut hadis dhaif, lemah. Lemah, karena lemah tidak bisa dijadikan dalil, disebut mardud, ditolak. Nek didamel dalil ditolak. Apa iki gak akurat. Tapi hadis seperti ini nek untuk fadhailul amal mboten napa-napa. Untuk masalah ibadah mboten napa? Mboten napa-napa. Mau bareng siapa poso napa niku akan diampuni dosa sekian ribu tahun. Nah, sak mami ngoten. Nah niku andai kata hadis niku gawe-gawe niku ndak masalah diamalkan. Mergo napa? Mergo untuk mendorong ibadah. Wong kajenge mboten poso boleh manamu. Di sepuro dosa setahun nek gak poso. Wis poso. Ngoten. Nah, poso niku kapan mawon mboten napa-napa, sing penting mboten riya. Mboten riya kan ngoten kan. Ya, ngoten. Ini beliau memberikan contoh, Abu Yazid Muhammad memberikan contoh wonten Nabi wudu. Ketika beliau wudu, beliau mengusap 2 jawrabaini. Napa? 2 kaos kaki. Nah, hadis ini hadis yang dhaif. Nah, yang sembarangan moro-moro hadis ini dipakai. Ketika tawaf ngentut moro ngoten sikile disabit tok kaos kaki ya. Nah, ini boten asal. Untuk mengenai sah dan tidaknya sebuah ibadah niku harus menggunakan hadis yang sahih. Nggih. Harus hadis yang sahih. Tapi untuk penyemangat ibadah dhaif titik mboten napa? Mboten napa-napa. Ngeten iki sah napa mboten? Oh, hadis niki niku untuk dalil penetapan hukum, penetapan ketentuan ibadah sah dan tidaknya niku harus hadis yang sahih. Tapi untuk sekedar penyemangat, sapa wonge sedekah wulan ngene engko oleh keistimewaan ngeten niku masih hadise dhaif mboten masalah. Wong ujung-ujunge mendorong supaya sedekah. Nah, ini untuk masalah hadis dhaif, ulama beda pendapat. Ada yang mengatakan hadis dhaif terbagi menjadi 81. Ada yang mengatakan menjadi 49, ada yang mengatakan 42. Niku macam-macamnya hadis dhaif. Jenenge wae tapi gak kena dienggo kabeh. Sing dipakai sing sahih-sahih mawon. Niki hukumnya. Hukumnya hadis dhaif la yajuzu al-ihtijaj bi, tidak boleh dijadikan dalil dalam masalah akidah dan hukum. Wa yajuzu al-amalu bi fil fadail, tapi boleh diamalkan dalam masalah penyemangat ibadah. Wa targhibi, dan memberikan semangat, wa tarhibi, dan menakut-nakuti. Sapa wong nglakoni ngene bakal mlebu neraka 1000 tahun sakmene. Dhaif dedek merono apa sing penting wong gak wani nglakoni maksiat. Kok kula nate kepireng niku sahih napa mboten hadis. Terus ibu kula nate ngaji, sapa wonge gak sembayang pisan
teng neraka 500 tahun. Nah niku sahih napa mboten hadis? Kalau kita nanti nemu hadis ya sampai saniki. Pokoknya dihentikan ibu kula. Tapi waktu itu ibu kula menyampaikan ngoten berhasil menyemangati saya untuk sholat. Cilik kula. Pas pengajian aku dihentikan punya ini bumun. Nek ana wong gak sembahyang pisan nang neraka 500 tahun. Lah nek sedina ping 5 pinten? 2500 tahun. Lah nek seminggu karek ngeping ngoten. Kita sekolah kepanasan gak tuku es ae ngelak napa malah dilebokno neraka sak 1000 tahun. Nah, itu bila imin. Jadi untuk penyemangat mboten masalah. Oh, hadisnya dhaif niku. Sama ibu kula debat. Hadis lah apa makas makas dhaif. Sing penting awakmu gelem sembayang lah wis lho. Kan ngoten kan. Ndak masalah. Jadi niki ketetapan niki juga ketetapan kesepakatan para ulama. Para ulama menyatakan bahwasanya untuk masalah akidah niku ndak boleh pakai hadis yang lemah. Akidah niku tentang Allah, tentang keyakinan. Niku harus hadisnya sahih. Dalam masalah hukum ini sah atau tidak sah niku harus hadis sahih. Tapi untuk masalah penyemangat ibadah, menakut-nakuti neraka, ngoten. Sapa wonge mencicili arek cilik, mripate bakal dicubles-cubles paku neraka ping 400.000 sak umpama nggih. Nggih ndak masalah. Supaya mboten mencicili arek cilik. Wa dzikril manaqibi dan menyebutkan biografi, mboten masalah. Wonten hadis dhaif menceritakan Sayyidina Hasan pernah ngene, Sayyidina Husain pernah ngene, Sayyidina Abu Bakar pernah ngene, tapi beliau kesukaan ngeten, saumami Abu Bakar lho kesukaan ngeten. Untuk masalah sekedar cerita-cerita mawon mboten apa. Bisyarti bisyurutin mufassaratin fi mawadhiha. Pun titik. Niku bagaimana sikap kita tentang hadis dhaif. Termasuk hadis dhaif adalah hadis yang marfu. Marfu niku diangkat. Wong ndekne gak gatuk kok menyatakan. Kok ngeten nggih? Tabiin. Mestine kan sahabat dawuh ngeten terus Kanjeng Nabi ngendikan, ngeten kan ngoten nggih secara silsilah. Kok wonten tabiin moro-moro Kanjeng Nabi dawuh. Piyambake nggaduk Kanjeng Nabi kan mboten gaduk wong mboten menangi. Mboten nate ngaji nggih. Berarti level piyambake muridé kok moro-moro tiba-tiba piyambake ngomong Kanjeng Nabi dawuh. Padahal ndekne mboten nate ngaji teng Kanjeng Nabi. Nggaduke niki kedukuran. Nah niki disebut hadis marfu. Wa huwa al-hadis alladzi udhifa ila nabi min qaulin aw fi'lin aw takririn sawa'un akana sanadu muttasilan am la. Sanate nyambung apa ndak pokoke angger hadis niki disampaikno qala Rasulullah maka disebut hadis marfu. Lah sing kata sakniki penceramah-penceramah langsung qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan ngoten nggih. Nabi Muhammad bersabda. Lah nek kok moro-moro tiba-tiba mengatakan Kanjeng Nabi bersabda sampean krungu teko ndi? Ngoten. Sanad ndek Google nu ndak boleh, ndak jelas. Google sing nulis apa? Kalau nanti wonten lare alit ngoten. Ustaz nanti akan terjadi begini lare umroh cilik. Oh, begini. Loh, ndak ada itu. Loh iya benar Ustaz, saya baca di internet itu, benar itu. Terus kalau kandhani lare alit ini. Sampean kok bisa percaya dari internet itu benar? Loh iya, sampai dimasukkan ke internet itu pasti akurat, pasti benar. Ndak tentu. Akurat di internet itu ada web banyak sekali. Yang nulis itu orang. Ada orang yang pernah ngaji, ada yang tidak. Ada yang orang yang nulis asal-asalan. Jadi sampean sendiri ndak tahu siapa yang nulis. Yang nulis kapasitas ilmunya seperti apa. Kejujuran dan tidaknya tidak jelas. Makanya berguru kepada Google itu enggak boleh. Sampean boleh pakai Google, tapi setelah ilmu sampean luas. Sampean ngaji dhisik sing akeh terus baru sok ngomong. Dalil iki ben aku tau nek nang Sahih Muslim saya tak golekane. Waduh, kitabku kari nang Google. Jeret
oh iya iki hadis rawahu Muslim. Nah terus oh benar ya wis tak pakai. Jadi sampean boleh memakai Google setelah sampean teliti dulu dengan kapasitas ilmu sampean. Nah tiba-tiba langsung nyadur dari Google. Ya termasuk niki niki ngaji. Sampean besok mari subuh to kapan nanggo masjid. Wonten khat tulisan Al-Qur'an sing disor sampean delok teng surat Al-Mu'minun. Qad aflahal mu'minun. Niku sampean delok sampean cek per hurufe bener napa mboten sak titik-titik. Niku hurufe kata sing kelintu. Termasuk dha pakai dot napa shot ngaten. Termasuk fiha enggak pakai hak tapi pakai hak fiha. Itu bukan Al-Qur'an berarti. Terus titik-titiknya berantakan. Niku harus dibenahi segera. Ngoten. Terus marungoten ketika hal itu tidak dikasih titik sama sekali tidak masalah. Sama mboten titik sama sekali. Wong zaman sahabat Al-Qur'an tidak dikasih titik. Sing dadi masalah dikai titik mboten bener. Sebagian mboten titik, sebagian titik keliru. Sebagian polosan. Nah, niku pun mboten bener. Ngoten. Karuan nek dititiki nggih dititik sing bener, nek mboten karuan gak usah titik kabeh. Anggap ae makom sahabat kabeh nek maca Quran gadik titik. Rengket-rengket tok ngoten. Ngoten. Nah, niku harus segera dibenahi niku. Tetese anak yang delok ndukur kok Al-Qur'an sampeyan delok. Niku berarti maca niku harus tahu ilmu khat. Khat niku wonten khat Farisi, wonten khat macam-macam kok ada. Macam-macam. Bisa jadi niku ngeten. Sing dapat tender damel niku piyambake goleki ayat googling. Nih pakai Google. Setelah dari Google terus piyambake disalep teng laptop dibuatkan tulisan khat sekian, khat ini. Khat ini dalam keliling bentuk sekian berarti kebesaran tulisannya sekian sehingga pas mulai ujung ini sampai sini pas ayatnya. Barang dipindahkan khat ternyata sebagian hurufnya kurang. Jadi makanya teng Google niku banyak hadis yang kurang, hadis yang keliru, ayatnya kurang, ngoten niku kata. Makanya ben sing alim ya, ben sing alim. Nek ben gak alim terus sing alim-alim mati, sapa sing jaga agama niki? Terus agama Islam dituduh salah, dituduh keliru, dituduh asal-asalan, ben gak iso mbela. Nah, terus kiamat. Al-marfu'u, hadis marfu' niku hadis yang langsung seseorang mengatakan qala Rasulullah. Wonten sing ngaten nggih. Wa yusamma marfu'an lirtifa'i rutbati bi idhafati ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Disebut hadis marfu' karena marfu' niku tinggi. Karena tingginya perkataan tersebut langsung dinisbatkan kepada manusia terhebat yaitu Kanjeng Nabi. Qala sahabi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kada au fa'ala kada. Hada hadis marfu'an wa kada. Law qala at-tabi wa tabi au man ba'dahum fa inna dzalika ismu. Pokoke sapa wae kok ana wong ngomong langsung qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka hadis tersebut disebut hadis marfu. Baik yang mengatakan itu sahabat, tabi'in atau sampean atau ustaz atau kiai sinten mawon disebut ngaten. Marfu sendiri nek teng mriki kitab Abu Ya dibagi menjadi dua. Wonten benar-benar marfu, wonten marfu secara hukumnya saja. Pun titik niku marfu. Terus yang kedua napa? Maqtu nggih. Maqtu. Hadis maqtu niku napa? Niku kan ngeten nggih. Wa ma udhifa lin nabil marfu'u wa ma li tabi'in huwal maqtu.
Wal maqtu'u huwa al hadis al mudhaf ila tabi'i qaulan aw fi'lan wa sawa'un kana muttasil al isnadi am la. Wa summiya bidzalika liqat'i alal wusul lis sahabi aw nabi sallallahu alaihi wasallam wa yadkhulu fi hadha ta'rifi al muttasil wal mudhal wal munqati hukmu annahu laisa bihujjatin, tidak bisa dijadikan dalil. Dadi moro-moro wonten tabi'in sing ngendikan ngeten. Nggih. Tabi'in niku muridé sahabat. Bisa jadi piyambake kepireng dugi sahabat dugi Kanjeng Nabi. Ngoten. Nah, bisa jadi ndekne hasil tafakure piyambak dan tidak sampai kepada Rasulullah, putus hanya kepada tabi'in saja. Semua kula ngaji teng gurune terus maroketan kala murid sahabat sing jenenge niki. Ya. Terus maroketan disampaikan. Enggak sampai teng iki sing dawuh iki asale dawuhne sahabat apa dawuhne Kanjeng Nabi? Embuh pokoke sing ngendikan tapi ini ku disebut hadis maqtu. Terputus enggak sampai teng taraf sahabat napa malih teng Kanjeng Nabi. Wallahu a'lam. Bisa. Idina sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.